Takulandiraniso kundomvera pano pa Nyasa VoiceBox channel pa YouTube pamene Malawi mapeza kwa mawu ake polankhula pa nkhani za ndale kayendetsedwe bwino kaboma komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo pamene pa chizungu timati politics, governance and rule of law. Lero takubweretserani mawu ochokera ku Machinga Boys amene akuchenjeza mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Lazarus Chakwera kuti akhale osamala ndi anthu amene awazungulira chifukwa choti anthu amene wawa mwazina zimene amapanga ndi kumphunzitsa mtsogoleri ngati kumanyamula anthu kuchokera m'midzi kumapititsa ku misonkhano kuti azikaoneka ngati kuti mtsogoleri wa dziko lino ndi munthu oti ndi wachikoka kapena pa chizungu kuti he's a popular president. Ndi Machinga Boys akulankhula kuti Chakwera akhale anthu ochenjera komanso akukambapo ziwiri zitatu za Nakhumwa ndi udindo wawo umene uli leader of opposition kapena kuti wamkulu otsogolera zipani zotsutsa ku nyumba ya malamulo. Masiku apitawa chipani cha DPP chidasankha olemekezeka George Chaponda kuti alowe m'malo mwa Kondwani Nankhumwa amene adathamangitsidwa mu chipani cha DPP koma zikuoneka kuti sizikutheka pamene speaker wa nyumba ya malamulo anena kuti akudikira kaye kuti alangizidwe ndi akuluakulu ena malamulo kapena kuti maloya pa nkhani imeneyi. Ndi Machinga Boys akunena kuti chipani cha MCP chisayikire kumbuyo Kondwani Nankhumwa chifukwa choti one sadziwa ntchito yawo ngati leader of opposition komanso Nakhumwa ayiwale za pulezidenti chifukwa choti iwowa sanakhwime pa ndale komanso maganizo adakali mwana ndipo ayenera kuti akhwimekayi pa ndale kuti adzathe kukhala munthu wodalirika amene adzauzayenera upulezidenti komanso kutsogolera dziko lino ngati mtsogoleri. Ndithu tikhala limodzi pamene tikumvera mawu a the Machinga Boys amene akukamba nkhani ziwiri zitatu zimenezi za President anthu Lazarus Chakwera komanso Kondwani Nankhumwa amene ali pa adakali pano otsutsa boma ku nyumba ya malamulo. If you've just found us, this is Nyasa VoiceBox, the platform where Malawi finds its voice on issues to do with governance, politics, and the rule of law. Today, we shall be listening to Machinga Boys, who is discussing the leadership of His Excellency President Lazarus Chakwera, warning him that he should be wary or should be careful with the people he surrounds himself with, because some of these people are not really telling him the truth about his presidency. He is also talking about the leader of opposition, Kondwani Nankhumwa, who the DPP, or Democratic Progressive Party, has asked to be replaced with George Chaponda in Parliament. But this has not happened as the Speaker of the National Assembly is waiting for legal review and legal advice before proceeding with the switch from Kondwani Nankhumwa to George Chaponda as leader of opposition. So thank you for tuning into Nyasa VoiceBox. Please subscribe, and then on the audio, please do not forget to comment and let us know your thoughts on these matters. And once again, thank you for tuning in, and let us listen to Machinga Boys here on Nyasa VoiceBox. Moni Malawi nonse kumene kuli konse kumene muli mwana wa mayi achitechi kumachinga mwachidule Machinga Boys ndabweraso apapa nkungoti ndingosasulapo tiwiri zitatu makamaka pa nkhani yoyambirira ndi nkhani yomwe akupanga MCP kufuna kuteteza Nankhumwa kuti iyeyo ayenera kuti akakhalebenso mtsogoleri wa osusa boma. Ndimati ndikuuze ndi chochi akuluakulu ndinu akuluakulu nonsenu amene muli ku MCP ko nonsenu ndinu akuluakulu ndiye mukakhala kuti ndi akuluakulu muli ndi azikazi anu ndiye mkazi wanuyo akakuwuzani kunena kuti bambo inu sindikukufunani panopa inu ndine banja latha muzipezekaso mukugona nyumba yomwe inuyo mumakhala kwa mkazi mukukhala kwa mkazi ndiye mkaziyo wakuwuzani kuti abambo inu banja ndine latha inuyo muzikalabe kwa mkaziyo mukhozopeza kuti mukugona nayo bedi imodzi sizingachitike. Ichi ndi chitsanzo chonena kuti muzichita manyazi akuluakulu achakwera inuyo achimwendo banda inu ankaka ndi gulu lanu lonse mpaka majaji anu aja ulendo wa achina ndani kaya kuti achina Nyerenda kaya achina awawa onsewa amene amakuyimira ndi kumbuyo majaji awawa amene atchulidwa kunena kuti amene wawa ndi amene mufuna kuti ngati kuli zileso muzikatengera kwa majaji ake amenewo popeza nangasi timaziwa majaji amene wawa amene mwasankhawa ndi majaji akumbali yanu amene amapanga za MCP timaziwa ndiye mukuchita kupanga ninatu chile kuti iyayi tizakapanga chochi
musazivutise yayi komanso ngati kuli nthawi yoti anthu inu mufuna muziyaluka nthawi yake ndi imene muyaluke ndipo ndiye muyaluka zenizeni Achakwera pepani achimwene ankolo pepani ndimafuna ndikuwuzeni isi anthu pakhomo akangokuwuzani kunena kuti achimwene ndinu mfumu munali mfumu pakhomo pano koma mmene mukutipangira ife usogoleri wanu pakhomo pano ife sitikukufunani ndiye inuyo mukungokakamirabe chosatira chaketu amakutukwanani ndi ana omwe ndi chifukwa chake kulikonse kumene mungayendeso panopa muzitukwanidwa kutukanidwa kuja atu ndinu noka ainu akenu koma panopa muli bize kublema anthu otukwana aja iyayi panopa inuyo mukuapanga blame anthu otukwana aja kunena kuti anthu amene sakuchita bwino iyayi si anthu aja sakuchita bwino amene musakuchita bwino ndi inuyo mukanakhala mukuchita bwino anthu aja sangakutukwaneni pena paliponse mukamango weva chonchi anthu aja kukupasani mawefi kukupasani kukunyadirani kodi simunaoneko akumbuyoko popeza munali munthu wamkulu inuyo kuchokera pa nthawi ya Bakili tinene kapena kunthawi yakamuzo koma kunthawi yakamuzo zinali zowakakamiza kuti ufuna osafuna anthu aja azipanga waving ngati osaweva akumanga koma kuchokera pa nthawi ya Bakili freedom kapena nene kuti mtendere wokhazikika womumtima utabwera democracy itabwera munaona mmene ankanjoyera Bakili mulusi chifukwa cha ulamuliro wawo unali ulamuliro wokoma aucheni awawawa tikapita kwa aucheni kwa amuthalika abingu tu anangokhala pena pake kuti ndi achabe ankhaza amwano koma atu ankayendesa bwino ziko kuna alibe zonyamula anthu kwanyamula anthu kuchokera kumalole kumapitisa kwina cholinga chetu kuzikaoneka ngati kuli anthu koma chichokere chiyambire chikhalire nicho anthu omachita kunyamula mmalole umene pamene pakugona umbuli wozipangisa inu noka ndipo ngati simumaziwa tufuna tikuwuzeni lero achimwendo banda ndi ankaka amapanga organize malole kuchoka kuchinji kuchoka kwa akamwendo kuchoka kuti kumakatenga anthu umene kuja kumabweresa kusongano wakuti waku Blantyre pamene mukupusira inupo ngati inuyo mukupusira pamene popo ndiye ndifuna ndikuwuzeni chochi inuyo Achakwera chimene muchiziwe mumatenga kwambiri ma decision achimwendo banda ndi ankaka ndiye ndifuna ndikuwuzeni kuti nthawi ikazafika ankaka aja kapena achimwendo aja azakhala uko inuyo tizakuonesani inuyo panokha pa inuyo chifukwa inuyo ndiye munthu wopusa amene mukulolera kuti muzitenga maganizo a anthu ena ake maganizo opepera anthu akulephera kumabwera pene kumakuwuzani sizikuyenda aya akuluakulu sizikuyenda simukufuna kumvera yayi mulibe chisoni anthu kumalawi akungomwalira komatu pamene pafika pete ndikukuwuzani tsopano tangosala pang'ono kuti tipange mapemphero dziko la Malawi mapemphero mutu wake ndiwongonena kuti ambuye tichosereni mfiti basi mapemphero tizapanga mapemphero akanaza ngoti tichosereni mfiti pakati pathu ambuye china chilichonse chayima Malawi chifukwa cha fiti imene mwayika kusogolo kwathu ndiye tizapanga mapemphero kuti mulungu ayichose fitiyo chifukwa tikamanena kuti fiti anthu ena sakumvesa yaya tikamanena kuti fiti ndi munthu amene amapanga maupo munthu amene samagona usiku kukhalira kukanauluka usiku onsewo kuuluka kukanaloza anthu zija mumapanga zija mamitini omapanga from 10 o'clock from 9 o'clock up to 2 o'clock muli pa meeting yake yenoti muzikapha munthu wina wake umene uja ndi ufiti umene ujawo ndi ufiti ngati mumava kuti ufiti ndi umene ujawo ndiye ndifuna kuti anthu mukuagwisa ntchito wawo achina chimwendo banda achina nkaka azakukaninani amene wawa tsiku likubwera ta awawa azakukaninani azanena kuti ankatituma koma chikhalire ni kuti ma decision enawo amangobweresa iwo aja chifukwa choti ndinu munthu wopusa mmangomvera china chilichonse akuyikani m'mavuto anthu amene ajawo siku likubwera zonse zimene mukuyesera kupanga madefend mukuapanga inuyo defend pamene mukuonekera uchitsiru nikuonekera ng'amba chifukwa Nankhumwa sanali mbali yanu anali mbali yotsutsa koma chifukwa chakuti munagwirizana nawo kunena kuti iweyo wangokhala wotsutsa koma tikufuna kuti iweyo kutsutsa kwako usamasuse kuboma yayi koma uzikasusa komweko kumene uliko tili kupasa ndalama iweyo upita uzikasusa komweko ku DPP
ndiye Nankhumwa chifukwa chakuti kuchepa nzeru ndi mwana sanakhwime nzeru ndi chifukwa chake analolera koma anayiwala chinthu chimodzi ndikangopita kukangosusa DPP pamene pandeti ndasusa amalawi chifukwa amalawi akusamira pa DPP zonse zachibwana zimene mumakambirana inu a MCP ofunika kususa ake ndiye amene ajawo a DPP ndi gulu lawo a UDF ndiye mwapanga kuti iwo apita azika asusa anthu amene ajawo kuti inuyo zanu muzingopanga mmene mukufunira ndiye awawa chifukwa chakuchepa kwa nzeru chibwana mutu mwawomo muli chibwana chifukwa Nankhumwa sanakule sanakhwime nzeru ndi chifukwa chake anthu tikunena kuti inuyo za upresident muzidikira panopa ulo mutazivutisa bwanji nkuti ndifuna kuyimira upresident simungapambana Nankhumwa kaya okuvoteraniwo ndi aja anaja oti sakukuziwani sanakule a 18 years aja ndamene amata kuma kuvoterani koma munthu wamkulu oti ali ndi nzeru zake ali ndi ivi munthu oti ali ndi nzeru ali ndi responsibility sangavotera Nankhumwa nkumati kuti tikavotera Nankhumwa kuti azikapanga chani kuti azikapanga chani sikuti munthu akukanika kuvala panti angakavale overall zimene ndiye ndimakhala ndikunena nthawi zambiri ndiye inuyo mukamakhala nkumanena kuti tini munthu watu amene tikufuna amene yuyu tizimtuma ikhale ngati wili bala yanu kuthira matope kumanyamulira matope kumakapita kumakatira uko uyu amene uyu mukutuma uyu ndi mwana asakuziwa china chilichonse akazakula azazindikira kuti zimene zisanga pange chifukwa ndikoza kukupasani chisanzo munthu onena kuti wokhwima nzeru zimene mumantuma munthu amene yuyu angalole sangalole koma chifukwa chakuti mutu mwake sanakhwime nzeruzo ndi chifukwa chakenso anthu akunena kuti uyuyu sangakhale president ndipo sazakhala president chifukwa waoneseratu chire kunena kuti mulibe nzeru ndiponso kufika saizi yokhala mpando umene anali uja sakuziwa kuti wodi mpando umene ntchito yake ndi chani angobwera kuzangokhala ndiye inuyo mukumathandizira kumpanga defending ncholinga chonena kuti yaya azikakhalabe ku opposition akakhala bwanji ku opposition ayimene nyumba ya inu ake ngati munthu wathamangisidwa osagona umu sizingatheke kuti muzembe usiku mbira muzikagona mmene muchapo ndiye kuti akubandulani siku lina lake mmene momwe akubandulani olozivute olosavuta azakubandulani ndiye Nankhumwa ngati achoka ku DPP pamene pajapo kumene kuchako constitution kumene kuchokera Nankhumwako pamene achosa ku DPP paja amene ajapo ni pajapo udindo wina uliwonse alibe udindo wina uliwonse umene unali ku DPP amene aja alibe pamene paja amene uja ndi munthu wamba funso ndi ili kodi Nankhumwa parliament ikakalowa akakhala mbali iti Nankhumwa pasi parliament ikangosegulidwa Nankhumwa akakhala mbali iti ife timafuna tikupempheni inu ya MCP ngati mwakondesesa Nankhumwa atengeni Nankhumwa auzeni kuti alowa apite ku MCP ko akalowa ku MCP ko mwauze kuti akhale wachiwiri wamkulu woyimira kuboma achimwendo bandawo achiwiri yake akhala Nankhumwawo basi zata palibe milandu pene payonena kuti iyayi kwakakamisira kuti akakhale kumalo kuti nthawi yawo yatha inuyo ndimo amene mukuonekera ng'amba chifukwa tinaona kunena kuti inuyo chilipo chimene muli nacho chilipo chimene chilipo ife tinakukayikirani kale inuyo a MCP kuti zonse zikuchitikazi ndi inu a MCP ndi amene mukuyambisa chifukwa chiyani kungochedwa oyamba kutulusa chikalata ndino kuzuzula DPP muzuzula DPP inuyo a MCP ndi DPP ndi mapasa kuti anali mapasa kuti mukamazuzula a DPP ndiye mukuzuzula mpwano si mapasa iyayi inu a MCP muli a MCP a UDF ndi a UDF a DPP ndi a DPP tsopano sipalibe nthawi yonena kuti inu a MCP muli ndayi kutulusa chipepala kutulusa chikalata ndi kumazuzula a DPP kusonyeza kuti mitu yanu sikugwira ntchito popeza ndi kuti munthu ukatambatamba kumayang'ana kuti ukakuchera ngati sikuyang'ana kuti kukuchera mapeto ake kumakuchera amakuona ndi ana omwe ndichifukwa chake tinakuona ni kunena kuti a MCP ndi amene mukusuka kapeni kumphasa ngakhale inuyo a president anu amayankhula pasongano wakazulo limene kumayankhula kunena kuti timayangokondana ndale zamuno zongokondana pamaso
koma kusaliko kuli kapeni kampasa zimene zizamachita ndani ndimayesa ndiwo amene amapanga zimene zizo chilowere ndi pamene popo safuna kuti azaona osusa boma ayi afuna kuti akhale okha ndi azingoba mmene angabere wina aliyense asayankhule kungoti wina wake obwera uzayankhula kandi atola nkhani azaopseza kuti amanga chifukwa chani amamanga chifukwa cha kodi ena aja akanati ina azikupangani chochi kumbuyo kuja akanakhala kuti akukupangani zimene mukuwapanga enawo inuyo mukanabwera saa zimene muliti simukanabwera iyayi inu nonsenu amene muli ku alliance amene muli kusogolo kwa alliance nonsenu ndi zigananga tikati zigananga kapena simungamvese koma zimbalangondo ngati mumaziziwa zimbalangondo ndiye inuyo ndiye tikuti Nankhumwawo tikuti awachosa ku DPP chimene muchite Nankhumwawo apaseniso pano udindo ku MCPko zatha mmene mwapangira Alexison Muniro mwatenga mwapasa udindo ulendo wachina ndani yawo tukwaziwa ose achina Uladi Musa ndiye tatengani Nankhumwawonso mwapase udindo akhale wachiwiri ko wachiwiri wakulu woyang'anira za mbali ya boma akhale kumbuyo kwa chimwendo pandako basi zatha osati zokangana kapena yaiti tauza achina Ndezawa basi akati imira akakhale ngati kuti amene majaji athu achina Nzikamanda achina ndani osewa ena ali osa amene majaji amene mumapasa ndalamawo zimene zozo mukungozichedwesa chifukwa chonena kuti malamulo alipo malamulo ndi amene anthu agwiritse ntchito ndiye tiona kunena kuti kodi malamulo ndi zimene mukufuna inu zimene zikagwira ntchito ndiziti komatu ikafika nthawi yonena kuti munthu ufuna kuyaluka sumamva malangizo a anthu ndawi yoyaluka ikakwana munthu sumamva malangizo a anthu sumamva chifukwa nthawi imakhala kuti yakwana ufuna ukumane nazo zokumana nazozo ukumane nazo ndiye palibe amene amakupanga protect kapena kukutchingira ayi ndi nthawi yakwana you must face with your problems. You have to face with your problems because your problems is coming now, right now, it's coming. And you will realize, once you meet with your problem, you will realize zimene zozo muzidikire posa chedapa nthawi yangosala pang'ono kuti mukumane nazo zovuta zanuso mukumane nawo mavuto anuwo komatu mavuto mukuapanga dala koma kuti siku lakelo azaoneka ngati kuti munthu wina wake ndi amene akukupangirani mavuto ayi anthu anayamba kalekale kukuwuzani akuluakulu inu ndalama zikupita kuti mabajeti muja anayambira kupasa mabajeti ndalama zikupita kuti ndiye kumapezeka kunena kuti ndalama zija mauza Nankhumwa kuti asamakasuse iyayi ndalama zizingotuluka muzikagawira kumbaliko ndiye Nankhumwa okha akudya ndalama zija okha ma-MP osewa amene amakhala kumbuyo kwa Nankhumwa palibe amene amadya nawo ndalama zija Nankhumwa amangodya ndalama zija okha pamene pajapo pamene pali vuto ndi chifukwa chake chonena kuti angakhale zimene mukukonzekera inu kuti zipite ku parliament kuti muzikakambirana za age limit zimene zija za akuluakulu MP amene amakhala kumbuyo kwa Nankhumwa ozindikira sangakavotere zimene za masewera zija sangakavotere chifukwa anthuwo ndi anzeru musayembekezere kunena kuti kumbuyo kwa Nankhumwa osa amene amakhala kumbuyo kwa Nankhumwa ndiye kuti amasata za Nankhumwa ayi kuli anthu ochenjera kumene kuko ife timaziwa kuli anthu ochenjera zedi amene timaziwa omwe samalola zachibwana amene amakonda ziko lawo kuli anthu okonda ziko lawo kumbuyo kwa Nankhumwa ndi chifukwa chakataona kuti chi blackboard chimene chayima kusogolo ichi chofunika kuchichosa tiyamike pamene pajapo amene ana achosa amene achawo tiyamikire chifukwa zonse zimabwera zimathera pamene pajapo zimachingidwa pamene pajapo zimakanika kuti zipitilire pamene pajapo lero li panopa kuteka kuti sopano tiziona sopano zinthu zikupitilira zikupita kusogolo ndikumaziona anthu kuti kodi zinthu zipita kuti inu ndalama mukatenga kumango agwera Nankhumwa Nankhumwa samaitana ngakhale MP wina aliyense amene amakhala kumbuyo wawo kungewera ndalama zimene mumapasa Nankhumwa amadya okha so palibe nthawi yomunyengerera munthu tatopa ifatu tatopa ndi chifukwa chake anthu tikukuwuzani mosapsatira kunena kuti inuyo fundo imene kungobwesa ku parliament muziwani kuti ku parliament kuyaka moto kumene ku parliament kuyaka moto ngati simukuziwa ngati simukukhulupirira zimenezo mukhulupirira siku lakero koma chonde ndimati ndikulangizeni mumakonda kunyozera koma musanyozere
mumakonda kunyozera koma izi zokhasi musatani musanyozere. Mukangonyozera ndiye kuti mupanga mistake yayikulu, mupanga mistake yayikulu. Pamene pasalapo apapa ndi pakona. Iyi ndi extra time. Ngati ili extra time timaziwa tikuchoka pamene ndi mapenalty. Aoneke kuti kodi mwini wake ground ndi ndani. Ndiye pakati pa inu anthu 10 anthu 6 7 amene mukuvutisa anthu Malawi kuti kodi inuyo mukudusa mwa anthu 15 million amene Malawi simungadusa. Sopano sitingangokhalira kumango kuyang'anani muzipanga china chilichonse chimene mukupangaso. Dziko la Malawi mukungoliyendesa ngati kuti ndi kumbumba kwanu. Dziko la Malawi si mbumba yanu. Ayi si mbumba yanu imeneyo. Basi nthawi ndi nthawi mamitini inu izoona ku state, nthawi ndi nthawi mamitini yoti basi muzipanga program yoti muzipha anthu, muziapha anthu kuti ku Malawi konawo oyankhula wina aliyense apezeke kuti wamwalira mungosala inu nokha. Amwene anazilephera akamuzo zimenezo. Akamuzo analephera. Achina Gadama, achina Twaibu Sangala, achina Ndani osaja anawapha ipa. Koma munaona china chimene chinachitika. Mulungu anapanga bwa. Ananena kuti mukuchepa kuli ena amene ali muli nawo momumu muchipani momwe musipimu. Ena ali momu amene achoke mmene mumu abwerese chilungamo. Munazoona zinakhala bwanji? Bakiri akubwera poyera osakhulupirira munthu wina aliyense unena kuti Bakiri akubwera kuzawombola anthu mpaka zinatheka. Mulungu ndi mmene amapangira achimwene. Musamazione ngati kuti chifukwa chakuti muli pamwamba ndiye pamwamba simungasikepo yani. Osayiwala kunena kuti kukwera kwa pamwambako pali munthu wina wake anako anatenga makwelero nkukuza ndi mukwere pamwamba. Tikafuna anthu tingotenga kale kati chikwache kandi nkhwangwa tingodula makwelero tione kuti inuyo mukwera bwanji. Ife tikudula makwelerowa tione kuti mukwera bwanji kenako. Chifukwa mwayiwala mwaziyiwalira. Mwaziyiwalira kuti kodi ndinu ndani? Kodi munafika pene popo chifukwa chani? Kodi mumkati chani? Zonse zija mwayiwala. Mwakapeza ndalama kwa account number 1 zakuyiwalisani china chilichonse chimene munkalonjeza. Liroso plus pamene popo ndiye ti wina woyankhula aziphedwa. Wina aliyense woyankhula chilungamo aziphedwa. Muphandwa angati? Ino musaphandwa angati dziko la Malawi? Kuti wina aliyense mungapi? Poti mukapha kandi bodi kalindo wina abwera pamene popo. Mukaza mupha amene yoyo wina abwera pamene popo. Kadi mulibe manyasi ndi anthu angati amene akuyankhula pano pa Malawi. Tilipo to ambiri amene tikuyankhula. Chabe kuti ena fe sitimamveka. Koma aboni kalindo mukazachosa ine ndizaveka. Chifukwa ndizabweraso kuzajoyina malaka aboni kalindo ngati mutandipha ine. Blaza Salo akubwera penepo kuzakhala penepo. Azapangaso chimozimozi ino anthu onse muzakhala muku. Anthu onse muzakhala muku apha. Kuli achina ulendo achina Lodine, achina Munya nane. Azabwera pamenepo azalowa malo achina Kalindo. Muzakhala muku apha amenewo. Sizingatheka amwene. Sizingatheke zimene zilifuna ndikuuzeni ndiye ndikukupangani amwene chifukwa chonena kuti ine sindimakutengani ngati inu president. Dziko la Malawi panopa ndi as I'm speaking right now there's no president, there's no leader. There's no leader in Malawi. As I'm speaking right now there's no leader. This country there's no leader. I want to tell you. Zimene sandipo ndikukuuza ndi pasi pa mtima panga chifukwa ife taona maulamuliro. Taona atsogoleri. Kumakana zinthu zopusa kuti ayi zizi ayi ndikumakana amene ndiye atsogoleri. Osakhala china chilichonse vwa. Mwauza saina azinyengana azimuna okaoka kulandira ndalama kuyika mtumba. Tikufuna maatenge na nyamata kumene koko amene akusowa ntchito tagwirise kalavula gaga kunoko ntchito ya mminda. Anthu anapanga ali graduated ophunzira anyamata lero apita uko kumakalima mminda. Kuvomera kutenga mamiliyoni kumayika mtumba. Lero mukupita kucheni uko ku DRC. Amwene anthu awa kutisowa nterere tatengeni mufuna mukatiphere kwanuko. Inuyo muli certificate yakupha kuchokera kalekale ndayi yakamuzo akukuziwani. Kunena kuti inuyo muli certificate yakupha anthu mpaka kulandira contract yakupha anthu. Koma ulako ababa ndiye pena pake. Abako ukundiye kumaliza masewera sopano. Kuti wina aliyense dziko la Malawi aziziwa kunena kuti akuluakulu naye MCP tikamati kuli chipani chakupha.
sikuti timayankhula zoti kapena zokhomerera kapena kupatula achina muwalo ajana amaphedwa aja achina alo nigadama achina twaibu sangala onse aja achina pakati aja amene amamalira aja koma nonkuona kunena kuti iyayi ntchito yakwathu kuno tayigwira achina sadiki miya mukungopotokola mulipe lero mwaona kuti iyayi sopano tiyambe sopano tikuya ya international sopano kumakatenga anthu ochokera kakudiyala si kumalandira kwabwesa kumalawi nkumapotokola nkumatenga maliro nkumapitisa kwawo certificate imene iyayi inuyo mulungu akukudikirani ndipo ndimwayi chifukwa chakuti mulungu anasiya kulangiratu pa dziko lapasi anasiya kulangiratu akazikalanga sopano kumene tikupitako inuyo imwene inuyo mukakumana nazo ndikuuzeni mukakumana nazo ndichifukwa chake ena ananena kuti kukangolowa khomo la kumwamba inuyo wina aliyese dziko lapasi azakalowako chifukwa chake mukuchiziwa inuyo noka zija mmapanga zija ndiye musamanamizire kunena kuti iyayi pamene papa ifeyo basi ife ine simbapanga zopanga nawo zokonda zoyankhula kutani munthu waboza inuyo munthu waboza Chakwera iweyo ni munthu waboza iweyo munthu waboza ndipo ine sinamuone munthu waboza ngati Chakwera sinamuoneko ngati munthu waboza ngati Chakwera sinamuoneko munthu wakuba ngati Chakwera panopa kwangosala kuti sopano aziyenda m'mizimu azikanaba namaba makabudula anthu kwangosala sopano kuti azinga m'mizimu namaba mapanti a anthu chimene chasala ndi chokacho chifukwa kuba kwatu ndiye waba kwabera anthu maucheni ma ID kumakapita kwabera anthu ndalama pakatipa kumana miza ma fertilizer kuba kumeneko kopanda nako manyazi muzatuma maucheni makadeti anu kuti muzikaba m'mizimu zina ndi izizi tikuziona kulirongo anyamata anu kuchoka kumapita kuti kukabera munthu shopo chake zuwa likuwala manyazi alibe azikambera munthu shopo chake kukambera munthu zuwa likuwala manyazi alibe manyazi mulibe inuyo anthu inu ayi ndithu mapenati asala pang'ono ndi extra time iyi mapenati asala tukuti tu pang'ono tu iya isangalalani mamitini anu ozipangani bwino ndalama zimene mukugwisa ntchito ndi ndalama zakuba za misongo ya Malawi mmalo moti mukagulire mankhwala Amalawi akalini mankhwala lero Amalawi akufa ndi njala akudya uzuko koma inu ndalama mukutenga kumapasa ulendo wachina chimwendo mpanda kumapasa ulendo wachina mkaka kumapasa ulendo wachina Nakhumwa kuti azipanga mapulani oti azifuna anthu oti azipita azikapa ulendo azikawapa azinzawo inu ntchito yanu imene ikhali ndi imene hayi koma ndiye muli ndi tsokatu kuyamba ndi ubusa kumalizira ndi uchigawenga hayi tsoka laka imene sinalione kumalizira ndi zinthu zoyipa kuyamba ndi zinthu zabwino kumalizira ndi zinthu zoyipa Achakwera ayi ndithu kafikeni endani bwino koma posachedwa apa tikuyimbirani m'manja osati kukuyimbirani m'manja chifukwa chosangalasidwa iyayi kukuyimbirani m'manja chifukwa cha uchitsiru wanu chifukwa mukuchuka ndi zinthu zoyipa mmalo mochuka ndi zinthu zabwino nthawi yasala pang'ono ambuye zonse zimene mumapanga zima ambuye amaona ndipo akuona ndipo musaganizire kuti ambuye azangokusiyani chocho paka kalekale ayi tsiku lake ndi limodzi osamayiwala zimene zozo ziko mukapira Amalawi nonse kulikonse kumene moti mulungu ndi wabwino sitingakhale tikulira mpaka kalekale nthawi yasala pang'ono achimwendo banda akaka Achakwera inuyo mukuti ya minista a ujeni
homeland akuti kama ndani kaya ajamangonenepa ngati maucheni akungonenepa ngati njovu pangiranitu nichire zimene mukupangira atu pano pa mukachita soka mukazachita soka inuyo kwanu ndikundende ndikukusimikizani kwanu kuzakhala kundende ndipo tizaonesesa kuti inuyo kwanu kuzakhale kundende anthu akuvutika m'Malawi chifukwa cha inu anthu 4 or 5 amene mumazitcha kuti muli kusogolo. Okunomvera amene anali mawu a the Machinga Boys amene amakambapo nkhani za mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera komanso nkhani ya Kondwani Nankhumwa amene adachotsedwa ku chipani cha DPP komanso a DPP akufuna kuti achotsedwe pa udindo wawo ngati mkulu otsutsa zipani ku nyumba ya malamulo. Ndiye inu maganizo anu ndi otani? Mutiuza mu comment section below komanso tikuthokozani pomvera wireless yathu ya Nyasa VoiceBox ndipo tikufunirani tsiku labwino.